Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Natas diri sa Eco Rest House ato ning gi-rebuild unya gitabangan ta sa Ginoo bisan pa man sa mga pagsuway. Ato ra jung naayo ang ato ang Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Okay, daghang salamat sa mitabang o may nagpautang. Okay. Ato nang gi-rebuild ang Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, among ito guys, kung himbalik na sa kaniadto nga di na guba kay ingari tag sa una guba pa no. Okay. Kung ikon guys. Daghang salamat sa nagpautang hintabang sa pag rebuild sa Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, maunanig ato ang kuan Eco Rest House. Daghang salamat sa nagpautang og kuan nga gi-rebuild ra jud ang kuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, maunanig to ang kuan. Naadyo ra jud wa ta pasagdi sa Ginoo guys nga kuan bisan pa man sa kalisod nato nagapoy na luoy nga tawo nga nagpautang para ma-rebuild ang Eco Rest House. Kato guys, adyohon pa jud to guys na naghirig man lagi mao ni tap-anan niya adyohonon pa jud guys kinid pa na to mao ni tap-anan og magkuan bitaw. Pero ato pa nang ayohon na ponpon nya mao na ni resulta wa ta pasagdi sa Ginoo nga ato ra jung na rebuild ang ato ang rest house diri sa lungsod sa Matalom. Salamat sa nagpautang, God bless nya more powers. Okay, welcome to Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Pasalamat guys wa nadyo Ginoo guys nga mo guide na to og motabang diri sa ato ang kuan